behalf sa magkaigsunan, happy birthday sa imo. Among mga prayers is tagaan kag kusog ka baskog, panlawas sa atong Ginoo, uban sa imong pamilya kay sislalang ug sa mga bata. Once again, Brad, happy birthday to you. Amen. Happy birthday! Happy birthday to you. Birthday, Brad. Brad, na kami diri, Brad. Tao na. Layo man gyud ka, Brad, pero doon ra ta sa Ginoo.